Jisu ari kebat ra, Arnam kardom piji, kardom piji aphan, mane ne atum, alangli along osomar vanlo, bonta asangho atum, rat atum aphan ingcheklo. Lasi Jisu pulo, osomar atum, kedung pavang longnon, latum aphan hangli, pima sining arat ke, lapuson thakthak at latum arat lo. Doan, atur kuri kota, anam. Ni, tabang. Lasi, aphrangsi neli ingthur ponpo lake, nute neli ladak alangtum lasi hadak neli aphrangsi ingthur pon aphrang po lake, ilitum aling ajai mek along sitame mei phule ave pulote program kepu aphan kesung do. Gari sitame lason tha driver le ave kedamde. Lapusi neli aphrangsi lake mei phu aphansi neli ingthur pon aphrang po, lasi aphrangsi mei phu akehai, dak local mondoli pastor lo, alangli malomso thur parang ni rajak ni aphansi neli lo. Kaprek mondoli pen nangkepon do-an, Arnam aphansi, Arnam aphanpo aphan tame neli kardom pajirlo, kardom. Lasi pini neli nanglitum pen isi hini ning chepikri damji alam abangke, neli pini aningkan pen ke, ningkan kethom lo jo neli dak kevang. Sema la inutvet acho. Labangso asumo so tame neli asap ke angthan jatpo. Damtang ningkan hini tame neli nangthanlo. Athema neli ningkan kethom labangso birthday neli dak kevang nangkok alamthe abangke nanglitum ne matha tahai ne. Athema neli ningkan kethom kevang ke alanglitum purial isi ningkangsam, kopine aningkangsam lo tahai mane kematha pulo tahai. Apotsi neli kevang nang ke lason helo. Damtang alanglitum isi testimony lo. Alanglitum asomar bang throk bang throksi an do. Sitame alangli somar pinso so aphrang inut do. Isi problem pen apot pinso so chivoijui pen. Ako aphi alanglitum bang throksi ba bang throk asomar anta alanglitum arloso osomar saide pusi alanglitum pen chingkilo chingvailo pen alanglitum puthot pinso so kelongji aphan pura, pinso so kelongji aphan pura alanglitum Arnam kardomji aphan neliphan nangchingki chethanlo, lapen alanglitum pinanso vanlo. Lasi aphrang ke alangli arloso inutvet vangsi ari chivanlo, tame neli alanglitum aphan pulo, nangli inutvet kali, nangli hem asor pensi vang pen chethan chingki nangji. Athema pinso so kehang, arloso so kehang, osomar kehang, labangso program, problem ke banghini pinanso atum chinidak nangji. Alanglitum Arnam kardom chipidukpik. Athema lake neli thansi hakhilo. Alanglitum a-church along, amondoli along ta Arnam kardom kachipidukdun pen apot Arnam alanglitum aphan thaklo, pinso so amahang patheklonglo. Lapen labangso so amahang kethek aningve baji hini ra chitiman. Laso apor tame neliphan phone nang-call-lo. Lapen labangso phone nangke-call pen neli ka-receive ta isi akaphere dundunlo la-an ajo apor. Tame alangli chethanlo neli. Alangli Ingti sangho pulo, Arnam ardomlo. Lapen non ilitum Arnam along kehangbom a-oso, pinso tame arloso tame, laso apor ke itum chinine. Arnam ke chini, apotsi laso apor tame alanglitum pen Arnam ardom rappetlo ajo baji hini ra chitiman seta. Lasi halaso kardom ahut anta, O Po Arnam Jisu, nangli alanglitum aphan akemang akiri peplengdun tha, lapen pinso so le amahang patheklong tha pusi halabangso la-an apor tame neli kengkhu petong pensi neli Arnam ardom pidunlo. Lapen apot adap baji 3 ra chitim anbak labangso acho, acho pu bodi, acho amahang nangtheklo. Lapen alangli labangso oso amahang thekdet pen aphi ako alangli acho asarbura abang phone nangpol thulo. Lasi choklo. Lapen pinso solo pu-an ke neli ako alangli pen Arnam aphan akero pithu rapraplo. Pinso so longlo tangte nangphan akero pilo Hemphu pusi nelitum Arnam ardom thulo. Lake alanglitum pithek pen isi a-testimony lo. Alanglitum Arnam aphan kehang pen, Arnam alanglitum aphan kipi acho Ingti Arnam kapinchong arni, lapen labangso oso amahang kethek kapinchong arni, labangso nangkele apotsi dak ta itum aphan pulo, ili chihok ra talon lonang. Ilitum aning arong pen chihok ra labangso arni chematha dam lonang. Lasi lake birthday pulote kachematha dam. Ningkan, ningkan, ningkan. Athema amahang kethek pen saru sarhang an ningkan 68, 69 le do seta, lake itum birthday talon melo. Lapen en dambom melo, chematha dambom melo. Arnam pen kejok kelong arni kaiketa birthday talon dam melo. John chapter 16:21 along hadak itum aphan kethan so alam lahelo. Inut aso amahang kethek pen apotsi alanglitum aning arong doji taho. Lasi alanglitum osomar hanglo, lapen longlo, lapen aning aronglo. Labangso aning karong pen apotsi alanglitum aphan Arnam aphan archo theklo, Arnam aphan anong pethe longlo. Lapen kadokave ilitum do-an ta Arnam anong pethe dun longlo. Lake alanglitum chot kalilo, laso oso aphan chot kalilo. Kadokave ta ilitum anong pethe long rappetlo. Alanglitum akemang ke pinso so nangji, pinso so nangji pusi Arnam ardomlo. Pen alanglitum aphan Arnam pilo. Alangliphan kipi angthek, ahakhi kepalongji aphan, ahakhi kelongtanglo pusi Arnam aphan kipiji, monit aphan kepatheklongji aphansi alanglitum pini arni kam klemlo. Lapen puthot ilitum aphan Proverb chapter 9:11 along pulo, osomar aphan abidi, gyan, chethe hangpi nangji. Lapen labangso osomar aphan aningkan batbomji pusi hadak ilitum aphan kethan. Lake Sarlamthe 90:11 along pulo, nangtum asomar aphan Arnam aphan hodai non, abidi nangthebomji, lapen agyan nang-ongbomji, lapen arta aningkan ta nangpebatpiji taho. Lapen ako pini ningkan kethom kechok arni akimi, achiklo akimi, atarik akimi, aningkan akimi, lapen mo saru sarhang anta ahirjume kedoji aphan kadokave iphong le la hini subject pen ardom rap pen neli pen kardom japonpo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Come, Lord, Holy Spirit, hallelujah. In the name of Jesus Christ, hallelujah. Oh, happy birthday. Happy birthday, Acho. Happy birthday, Acho. Happy birthday, Acho Ingti. Happy birthday, Acho. Happy birthday, Acho. Happy birthday, Acho. Happy birthday, Acho Ingti. Happy birthday, Acho. To, chok dong ke. To. Bicara tha kadu kita. Happy birthday, Bha. Happy birthday, Bha. Happy birthday, Bha. Happy birthday. To, ke chipri noi. To, chipri noi. Acho. Acho aphan aphi tha. Acho aphan pacho tha. Acho aphan. Pupo aphan tha. Nini aphan tha. Oh. Pupo aphan tha. Asari hadak tha. Pai pai aphan tha. Pupo aphan tha. Pupo aphan tha. Ha, pupo aphan tha to, chipin noi. Ha. To, amahang vi tha. Amahang vi tha. Amahang vi tha. Hei, hei, peran dei. Bina to, acho pi tha, acho pi tha. Nini aphan, nini aphan. To. Oh. Oh, hei, hei, duri tha. Oh, vi tha, amahang vi tha. Amahang vi tha. Amahang vi tha to. Amahang vi tha. Amahang vi tha tiu. Amahang vi tha. Pai pai aphan tha. Oh. To. Ala. Chalo di. Chalo di. Chalo di. Ase pathe tha happy birthday pu. To happy birthday pu ase pathe tha. Happy birthday pu tha. Happy birthday pu tha. Oh, hala taxi na. Ya. Oh. Muni han. Pini vlog ke nanglitum langtha, pini achu a-birthday. Dur bang dopik jo, areng dopik an jo. Areng dopik an. Areng dopik pu tiko pithera do jo, nanglitum lang ahut ha. Pu anta do jo, pu sar atum anta ekdom vangpet jo. Langtha. Ye jo, do kave jo, jo langtha. Arong dopik ah. Jo pu anta do jo. Nangdun abang dopik la sar atum anta nangdun jo la. Lake. Langtha nanglitum. Jo. Pu sar atum anta do jo. Jo. Sar atum anta nangdun. Pu anta do jo. Jo. Langtha. Mai na na hang. Pu anta do. Jo, areng dopik pu anta jo. Anta pa ha pu anta dopik la. Jo. Areng dopik. Ekdom dim thiang un-e selo. Pini a-vlog ke. La achu a-birthday, areng dopik an. Mane ekdom phat tiko bet. Chipet chikling an. Do thai jo pu sar atum do. Neli ta dun thai ave madak ini lalo. Aro do. Mane chingkin pik mat. Mane chiyang un-e pin, chiyang un-e sa jo. Bang bom la anta. Nangtum theklong ma pu hem arlo anta do la nanglitum nanglang anta mede ho. Neli ha hem arlo anta japonpo, nanglitum nanglang anta. Arong dopik jo. Hai ke jo jo. Jo dim chiyang un-e. Dim chiyang un-e pu la dopik la jo nanglitum langtha. Jo pu anta jo dopik jo. Jo pu anta pu arlo anta do la jo ha pu anta do la. Jo bang atum langtha pu anta jo pu anta dopik jo. Pini achu birthday arong dopik hai ga nelitum lo. Jo. Nanglitum langtha jo. Areng dopik jo. Dim chiyang un-e pu anta do jo pu anta dopik jo. Nanglitum langtha. Pini achu birthday arong dopik ha pu anta dolang ho. Dim chiyang un-e isi nanglitum theklong ma. Jo lo pu anta do jo. Jo chubai langtha. Jo hai lo. Pini atum anta nangdun jo. Nangtum langtha. Jo pu hem arlo anta dopik. Ha hem arlo anta jo, hem arlo anta dopik jo bai nanglitum langte jo, hem arlo anta dopik an jo. Jo arum tin ta do jo. Nangtum langtha pu sar atum anta dak dolo jo. Dak dopik la. Pu tikuk bethi ta dopik jo bai nanglitum nanglang tame jo. Pu anta do, oh. Jo. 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 Lake. Ta dopik la. Pu anta do jo. Lasi choro lo. Jo, pu anta dopik la jo. Jo. Pini jo chon choro. Dopik an. Anta jo dopik jo. Jo. Hem arlo si ekdom pleng salo la. Ha. Happy birthday pu to hala halo. Nanglitum lang jo. Dopik an. Jo, di machi ya ore. Nangtum theklonglo ma. Neli anta, neliphan ta tovar ave salo jo. Tovar ha tu. Jo. Jo, vangbom lang, vangbom lang. Dei, jo, happy birthday. Happy birthday. Non ke girja lapen cake kangthan aprogram pajutdetsi non abang ke an kechopo pusi jiman kebak, kili kebak lo jo. Acho birthday. Kecho kejun kipipo jo. Halo, si nanglitum langtha. Phak si kethat. Phak ejon si kethat. Lasi kado-an ta an kechopo pulo jo. Nanglitum lang non. Si non la acho birthday. Non ke kecho kejun apor lo. Nanglitum langtha. Jo. Ok dopikji, phak si kethat. Langtha. Lapen dopik lang chot kali, pu hem arlo anta do, ne nangpaklang ipon nanglitum lang non. Lapu hem arlo anta an kecho abang do jo, lahai ke jo. Lasi la acho birthday along. Paklang non, ne nangpaklangpo. Lasi areng dopik an, bang 200 an susi chot ta doji. Lasi nanglitum langtha pu hem arlo anta do jo, la hem arlo anta do. Pu anta do lapen, pu an chot kali pu anta do, lapu arlo anta do ho. Dopik an jo lapu anta do. Lapen an chot kali ha lapu thikuk an do, choba nanglang non. Nanglitum nanglang tha ne nangpaklang lapu. Jo lapu anta do ha lapu anta hadak acho birthday hem ke, kechiyangji si ako ladak, aphi apo he ahong chatai lo setame, party pilo. Nanglitum lang non lang chot kali areng dopik an pu anta do la lake osomar lok lo. Nanglitum nanglang tha. Jo. Dove dopik an. Jo, khong pa dopik. Lake haladak hem kejang un-e atum lo. Hala birthday hem kejang un-e atum lo. Atum nanglang non jo. Lo kori. Atum bye bye putha kori to, bye bye putha to, bye bye putha to. Bye bye, bye bye putha kori, bye bye putha, bye bye putha. Bye bye putha. Angton to bye bye putha, bye bye putha to. To bye bye, bye bye. Angton, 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 angton. To kori bye bye putha to. Bye bye putha pu. Please, friend to. Nangtum bye bye lo putha, bye putha. Lake nang methang la rat apot. Bye bye. Bye bye putha to. Bye bye. Bye bye putha to kori. Bye bye. Bye bye. Bye bye, bye putha. Bye bye putha to. Bye bye, bye bye. Di, dopik lang. Lapen pu ketun kedang atum along nanglang tha. Jo. La atum dim kejangji atum lo jo. Dim jangji lang anta di. Oh, to, to. Di, jo pu lake ketun kedang atum lo si lang non. Ne pu anta nanglang non ketun kedang. Lake ketun kedang atum lok lo jo. Lake ketun kedang adim lo lake langtha jo. Nanglang non. Non la an kehorpo jo lake. La ok api, ok ketun kedang atum lo. Lake ketun kedang adim lo jo. Nanglitum nanglang tha. Lake. Jo. Jo. Kadokave jo. Nanglang tha. Nanglang bom tha. Jo. Lake ok lo. Han lo. Han ok. Dopik an jo. Jo. Dopik an jo. Jo. Areng dopik lake salas lo jo. Disturb. Kita jo areng dopik an. Kechobom lo jo. Lalo. Areng dopik an jo. Kecho ma kecho lo non ke. Kecho lo de. Di vitamin di ho. Jo. Lake lapen ding masi yang ye tuma tu ula. Ding kachejang itum dopik lang jo, lapu hong anke cholongle itum do-o lang jo, mane ding kejang un-elo. Si pa lahai atum ke ding kejang un-elo, lasi non abatai si ako an pithupo mane amonit ke-ong onglo. Lasi lahenlo dei, kadokave ta langtha jo, lahenlo jo, lahenlo. Lasi nanglitum dopik, arleng dopik an jo. Lahenlo, lasi non la aphi si latum an pachopo. Neta an chopo ke jo, an kecho atum hai selo jo lake jo. Jo, arleng dopik jo lake, lake. Jo dopik an. Jo, o thupik. Oklo bokor dei. Dei, jo, hai jo. Okay. An kecholoklo. Oh, jo. Oh, lake sa atum lo. Oh, lake, pen ako puta langtha jo. Jo. Jo, o thuloklo jo, jo langtha. Oh. Jo, pu. Pu alanglitum bithi ta nangdun jo, jo. La-anlo. To dei, don atum. La non kechothu abang ke aphrang kecho ding kejang atum non aphi next kechothulo. Lapu-an arleng ke-ong jo. Jo. Arleng dopik an jo. Jo. La aphrang kecho kephodunde atumlo. Jo. La aphrang kecho kephodunde atum abang si non abang aphi si ako kechothulo. Dim jangjedetlo. Dopik an jo. Jo, non si pachothubomlo jo. Lahai ano jo. Nangtum langtha. Jo. Jo, arleng ke-ong onglo. Lake mo aphrang kecho phodundedet atumlo. Non harbomlo jo. Non aphi kecho atumlo. Jo. Jo. La aphrang kecho ding kejang atumlo dei lake. Jo. Jo, ok puma jo kecho. Jo. Hai ho. Langtha. Latum ke abatai batai ta an chodunpik jo bompo. Okay. Non aphi kecho atumlo. Okay. Okay, angthunlo. To chenglo. Nang pha-ok long ma? Lake pe-ok lo? Boiler phek. Boiler phek. Lake non aphi kecho atumlo. Mo aphrang ding kachejang atumlo. An arleng ke-ong jo do, arleng dopik an jo. Ha, lapu hem arlo ta chobom na. Lapu hem arlo ta. Lake hem arlo anta monit ke-ong onglo. Hem chejang un-elo. Dopik lang jo anta kechoche atum dopik lang ta jo. Jo. Kado. Non kecho pho, aphrang kecho kephodunde atumlo. Non kechoji atumlo, lahenlo. Atum dolang jo. Dopik lang jo. Aim phum ta lake kiru thai patang. Pura dolang jo. La sar atum jo pu longle thak chonangkoklo ding kejangji si. To. Latum halo sarlo lake lun gospel along lun lun abanglo. Lake Christmas lun lun abanglo. Non atum chobomlo jo. Mo aphrang kecho do adim kejangji atumlo, non aphi kecho atumlo. Arleng ongpik apotsi hem chejangjedetlo. Lasi non hem chejangjedet apotsi non an kechoji lang atum dolang jo. Pini acho a-birthday. hem kejangji pen apotsi non an kechoji atum ke non tikuk do prong malang jo. Pini bang 300 ansose amonit do. Bang kechila atum do-olang jo. Lake acho anini lo. Kalang lapen puta nonsi kevanglang, an kecholonglelang atum lo. Lapen pu sar ta son thaklo. Ata an cholonglelang atum lo. Hu, panta kedo kedam an kecholonglelang atum do-ole. Nang ripe. La avedet ko pute. Do nangpo de. Oh, to. Jo, sar atum ta do. An kechoma cholo sar atum ta jo. An kechoma cholo sar atum ta. Sar atum ta do jo. Sar atum ta nangchodunlo. Oh, tangkor nai ma. To, kortha. Kortha. Sar atum lo, sar atum ta an kechoi se de jo. Lake. Salang jun abang jun atum atum lo jo. Ha. Lake komat ne chepatu jo theklong det amatsi. Netum ta an kechoma kecholo de jo. To hai putha an ompong tha. Hai. To nangli ta ai hai putha. To nangli ta ba an chu hai putha. To ha ha. Tata putha, tata putha. Tata. Tata putha. To. Tata. Tata. Te the.